Bonale sabo buitu abo? Nirmal Debbarma. O Nirmal tamrok khlai bo? Bo hwnkhe chuan dogan ni o gari rok rijak. Bo nini dogan to ayang buchugo se. Nini tharo bahai khe sok paikha? Chini bini gano ani bwsai, bwsa mungsa wngkha hwnkhe nini thani daito, nini thani daito, nini tei nini bwsai ani manwi bwsai se tei ano daito na thangwi majra der. Nini ang bini bini bai walai tonglai ma jora bo ano ukuluk ukuluk khe thak thak bui ri phai. Busu ka aswk busu ka bo ang abo thikya thikya hwnkhe ang mane thangthang ani khe thangsi khatanai tongo ang jidi phansi ang tikiya abo aswk bwkha bo ano last bai. O jaga o. Ni jaga o jaga o ang mane bo ano bwkhanai rok jaga mane ang ang cycle khlai. Ha. Mo cycle la yang o jaga o no o pakla o no yang no hote o set no hote o jaga o sutuk lai mani. Thik o jaga o hwnkhe nwng sutuk jak twi thok na. Khulai kha, khulai aswk khulai nai hwnkhe ang jaga o se nai kha. Ma oro simi no bwkha na yang rogo bo twlang bwkha. Ayang bo, ayang bo mane. Nono buphuru oro kebo nuknai tong. Aphuru hwnkhe ani dar ano bo suka buphuru hwnkhe ani dara bai baksa. Wngkha mane, nwng mane, mana khaikha ta, ani dara bai baksa, ani dara bai baksa, bono kunu bu buya, sudu dagari khini si roho, ani mwnai no tangwi bu hinwi. Mane, nono bui tongmani se. I, mana se khayo, ani dara bai baksa kunu buma kwrwi, Nirmal Debbarma no kunu buya bo, mana se khayo. Aphuru, hingke ang tei kaisa kok sana muchungo, ang bazar secretary no bo, mama, ano ko, Nirmal Debbarma bwkha. Norok tam khaimani hinwi ang saka, je chwng 2 din ni pore nai nai no hinwi sai rohobo, je borok kunu justice naya. Tini bai sal bwswk je o je tini bai nongo secretary no je chano mano. Tini Mongolbar. Bono jano mano secretary no. Secretary no hwnkhe a dino no ang mane a dino hwnkhe wngkha kwlai o. Omo tang sogwi tongkha. 3 tarik, 3 tarik Mongolbar o. Tabuk se jora nono nini bagwi bazar secretary rok ba bazar committee rok kunu kok rok. Ini kunu kok phano saya. Borok Nirmal Debbarma no sungya, ano bo sungya, mane norok tamni bagwi walai kha, mane swngo kwnwi borok naharwi sungna nango. Mane kunu mila mis kwrwi. Kunu kwrwi. Hingke tam hingke tabuk hingke bui sawi tongbai kha ba. Tamni sa? Secretary no kunu jano gya hinwi sawi tongkha ano opoman khaiwi bui. Onek khwnai tongkha ang khunjugo. Ani para o bo sai tongkha ang mane lumui tongo aswk khe kosto wngwi tongo. Tang khe ang tini khe mai bo chai miya aswk khe sori hamya wngwi tongo ani manwi bo maya ang. Tam hingke ang phone bo maya ang mane ani bagwi kebo phano sai kwrwi. Ate hai tang khe ang mane bujangwi thwi tongkha hingke ano kebo phano si bazar committee bo kebo sakiri nai kwrwi ani bagwi kebo mane kebo nungnai sanai kwrwini bagwi. Ang darai basibo kebo ma mane bono buya. Ni tam hingke ang mane wngkha Nirmal Debbarma ni bihik sao. Ani bwsai tesa mung sangwi thangna hingke nwng nilok ni thani no daito hinwi sao. Hingke ang bo tabuk tesa ponangwi thangna hingke bini thani no Nirmal ni bihik ni thani no daito. Hingke khe nwng to thana rogo bo thangma nukha case rogo. Borok thana o sudu just phone mama hinwi bagwi hinwi complain riwo kunu kono mane case bo riya. Ati khaikha. Hingke tabuk nini phone to aphuru nini thani joto kaisa phone to. Ani thani hingke kwma phone kainwi tongo ani kaisa ani bwsajwkni kaisa ani bwsajwkni phone kwmao ani bwsajwk kwbaui pura last ni bo gari glass rok bai thango. Hingke ani ma khwna hinwi tong sukha bo. Hingke ang bo khwjajakya bo bo khwjajakya chwng Radhanagar o nokhorkha. Hingke ani bwsajwk sao ma ani phone tini ringjakliya hinwi sao hingke chwng aphuru no loge loge call khaikha. Norok gari kebro tong, nono gari bo? Kebo kwrwi, chwng Nirmal Debbarma, hingke tei Bijoy Debbarma, ang ani bwsajwk bai ukolok kajak, borok kwrwi gari bwskango. No gari o reserve de tlang bono khe? Reserve twlangya, chwng chini nok ganani hingke kawi thango, dara norok borok thanai hinwi swngbai, Agartala thanai hinwi swngbai, Agartala thanai hinwi chwng kawi thango ta. Hingke hingke nwng khe aphuru Agartala tamo phaina thangnani? Ang hingke ani bwsajwkno hostel o tongna thango. Hostel o tongna thango. Anurupa hostel o. Borok khai bo jaga thang? Borok hingke doctor naijano thango, ang bongno le swngjakya, dara norok borok thanai hinwi phone phano swngma kwrwi. Doctor naijano gari hinwi se kai thango. Gari mani gari kai thangna thang. Ne, lama hingke hingke kheba mane phone to bini gari o kwlai phano mano, ba kwlai phano mano. Ada. Hingke hingke bo khe bahai khe nahar hinwi nwng bwrwi khe confirm sai mankha? Ang hingke to mane bini gari o kai thangmani kebo kwrwi ni bagwi ang bono mane bono no nahao hinwi wngkha mane ma khai kebo nahaya bono. Hingke tabuk kokno kok salaina thaka hingka hingke nwng o gari ni ongkhor bai bini gari o phano bini phone kokno kok kwlai tong rwkha. Nwng ongkhor thangwi kubuni passenger phano kai mano bini gari o. Mane jekunu gari driver bo Nwng khoroksa khoroksa hwnkhe muitu mane bini phone rok da kwlai twrwng hinwi to khe gari driver phone nai naiya hai diba? Mane phone rok da kwlai twrwng bini manwi rok da pok kwlang hinwi kebo gari phiyok naiya. Hwnkhe tei kuni passenger rok da kaui o phone rok bo twlang thaka amo rok bahai nwng oro uansukha. Mane passenger hwnkhe kebo kaya borok chwng tabuk phano gari mane lock riwi paithang thango. Gari lock riwi paikha. Sa, o sanai sabo? Thang paikha. Gari paikha. Nirmal Debbarma sao. Bo nadi sao na? Mane norok ongkhorma borok kebo mane passenger kaliya ta gari o? Kaya. Borok kwnwi thango doctor naijama thango. Mane Kokborok tei o hwnle bo thaisa tham. Hwnkhe nwng norok no bwskango 3 tarikh ni gothona je Milon bai Salman Khan hinwi hinlaimani borok bulai bwlwi na. Hwnkhe nwng laphuru nuda nukha? Nukha, nukma khe ang norok no bini bwskango no puila swkango omo hai do. Mane koyek din swkang tam mobile ni hinwi problem wngkha o. Problem wngkha mane 1 tarikh o rok phuru hinwi mobile malaimani kok wngkha, a din wngkha bazar ni din no. Mane dino, mane ko ihin tara chini dogan bwskang, mane o Samakhan hinmani, bo bwswk jang twi phai, bono mobile thwi phaio. Sanmani hinkhe Samakhan bihik tongo ukulok ukulok. Bo ukulok tongkha hinkhe bo o Samakhan kunu saliya bihik sao. Ani bwsai thokya tang sikok sikok hinwi. Hinkhe bo onek kok saka, hinkhe o nini hinmani phaikha ta, yang o kok saimang gwnwi. Nini ta ani bwsaino sikok sikok hin, tang aswk hinba, bo kok sama kwrwi. Phone khaima kwrwi khano sikok hwn borok mobile rwnai hwn. Hinkhe aboni pore onek, ono, onek wngo koyek minute borok walaikha, walamani pore, pore bwsai ukulok twi phaiwi bwsai mane kubuni jagani phaiwi, o nini hinmano onek ukulok twi aphai phaiwi bwsai. Abo haino. Puila khe kok bai walai tongmani. Kok bai hi bwsai walai do, kunu Samakhan bo kunu walai. Walai hinkhe Samakhan no sudu mobile hinwi sankha hinwi da chini bwsai. Mobile thana hinkhe bihik. Ukulok phaiwi sabai ta. O bwsaino je o Nilon hinjaknai, o Salman Khan no mobile santani je bihik kha nango ta. Bihik kha nang phaio. O, mane bihik bwsaino sikok ya, sini sikok hwnwi. Sikok ta hinwi, ani bwsai kunu homa kwrwi bono tamo sikok hinba hinwi. Hinkhe pore onek koyek minute walaimani pore Salman Khan mane ukulok phai Nilon no onek buka, khapar phuni buka mikha onek, onek buka, mane oro rogo onek jobosore hoka onek mane cycle aro mane wngko. Tongjak tongo, aro ang wngko, aro srapsa kini akhai bo, bokhorok sari paikha mo. Tarpore bujangma nugwi, ni dara bwsang thangwi mana khaikha ta. Tabuk dara oro tei kaisa gothona hwnkha hwnkhe, tei kaisa oro kok sinijaknai borok sok paikha do. Tabuk Milon bai Salman Khan borok se bulaio na. Tei kebo aro borokno bunai kwrwi. Bunai kwrwi. Kebo tabuk je Salman Khan ni bihik, abo kok khe khe rikha, bukhuk Mithirani Debbarma bo aphuru borokno bukha. Mane Nirmol no bukha hinwi. Nirmol no. Mithirani ni kunu kwrwi je borok bo thangwi sudu mana hinwi khaio. Chwng oro tongo, oro no bulai bwskango oro chwng tongo. Bo kunu buya, mane borok bini bahai je bulai, mane bujangma nukha hwnkhe jotono mana khlai bujak kosok borok masa bujak wngwi nugwi mana ma khainai bulai. Abo norok bo khainai, bui bo khainai. Bui bo khainai, bulaima nugwi mana khailai, hwnkhe ba khailai pailai na tei ba. Jotono bo mana khainai thangkha ta, atwi. Hwnkhe tabuk dara chwng obono chwng kwsai mano, chini India ni constitution no tabuk mane chwla wngwi kaisa bwrwi no yak tisanani. Abo kunu somoy bo ekjon chwla wngwi bahai bwrwi borok no yak tisakha ba. Mane kok bai kok khalai mano do, abo eba ekjon bwrwi no yak wngko bwsak tangnani kunu odhikar se kwrwi. Bwrwi to jephano tanglai kok khalai phano mano, mane chwla bai bwrwi. Bwrwi no kunu dino chwla borok yak amtwi khe tangmaya bwrwi borok no. Hwnkhe tabuk je Mithirani Debbarma, mane borok kunu Nirmol hwnwi bumani kwrwi. Kunu buma kwrwi, khe sudu Nirmol hwnwi bo samo thangjaknai khe bono chwng o wngo Nilom hwnwi no buma nung. Ekdom khala khula no, kunu khol hoi kwrwi. Mane kunu khe bo ukulok twi khai bo phai aswk.